No es que tengamos ninguna animadversión hacia la Hammer, pero fíjense qué interesante contrapunto. Mientras el estudio británico se preparaba para estrenar 1.000.000 de años antes de Cristo, famoso opus prehistórico con Raquel Welch, el cine español los madrugó. Nieves Conde estrena El sonido de la muerte, en la que nos encierra con un ajustado grupo humano que incluye a Soledad Miranda e Ingrid Pitt, todos a merced de un amenazante y sangriento dinosaurio invisible. Esto pasó en el maravilloso año 1966, investigado para el almanaque Horror Español 1962-1983 del nuevo número de Cineficción.